Evidaman, mwa osi, mo koumans par salie Nelson Mandela. Nou konstate ki lapresiasion de seki Nelson Mandela finn ete, li inanim. Li vremem san presedan. Zame inn ena enn sitiasion kouma lamor de Nelson Mandela, kot tou dimoun, inanim, dir zot lapresiasion san born pou Nelson Mandela. E mo pena de dout, mwa, ki a la seremoni ofisiel ki pou ena an Afrik di Sid, pou ena enn nonb san presedan de sef d'Eta e de gouvernman. Mo swet, segonn lamosion ki Ramgoolam pou prezante mardi o Parlman, an faver enn seans spesial di Parlman vandredi, zis an omaz, vandredi, zis an omaz a Nelson Mandela. Mo swet segonn lamosion. Me seki mo swete osi, se ki laprezantasion de mosion Ramgoolam mardi e laseans spesial de vandredi, seki mo swete osi, se ki li fer dan enn manier dign de Nelson Mandela. Setadir san okenn cheap politics. Par ayer, mo felisit Legliz Katolik ki pe fer enn seremoni spesial dimans a la katedral de Port. Mo revinn a Moris, gouvernman inn trouv enn pretex enn fwa de plis pou ki pena PNQs e PQs mardi o Parlman. Li kler ki gouvernman ena enn lafrous, enn veritab lafrous de bann PNQs e PQs. E la, li trouv enn lot pretex ankor, enn bidze siplemanter adisionel, pou ki mardi pa pou ena okenn PNQ, PQs. Alor ki mardi, pou ena deba lor sa bidze siplemanter la, pou ena deba lor Sports Bill, e pou ena deba lor lakonpansasion salaryal. Mo denons le gouvernman pou sa fason sove anpes bann PNQs e bann PQs. Trwaziem remark, mo rezwenn Sir Anerood konpletman pou dir ki se lapagay o gouvernman. Ramgoolam ti fer expre et absan kan Duval inn rezim le deba lor le bidze, le summing up. San presedan, mo redir li, zame inn ena dan listwar Moris sa. Se pa zot kapav imazinn enn bolom Ramgoolam avoy promne Shoreen Gadoo ou kikseswa, san presedan, zame inn ena. Ah, be, Duval inn donn li so bate rande. So bate rande, sa kou la, Duval fer enn manier ki li pa Moris. Kan pe klor deba lor committee stage, e kan pe vot third reading le bidze. Sa osi san presedan, sa. E zot inn remarke, Duval fer enn manier ki kan li Paris, li kit Paris, si sa Ramgoolam vini. Mo dir depes ti fere. Pa kapav zwenn. Li kit Paris vit vit tel zour, zis avan Ramgoolam antre. Mem zour oubien lelandime. Mo krwar si ti kapav evit laeropor, tou ti pou pran elikopter. E pov Bunwaree, ti rann li ridikil. Pa fouti reponn enn kestion. Rann li absoliman ridikil. Alaplas Xavier Duval. E silvouple, non selman Xavier Duval pa la pou li reponn bann dernie kestion ki le minis de Finans ena pou reponn at committee stage, me vwala, mo krwar enn kontazion sa. Financial Secretary osi avoy promne. Pov Bunwaree, li pe vir deryer, Bondie kone ki li pe trouve, pena Financial Secretary. Fol. Me sa kalite gouvernman la fer enn ditor terib o pei e anvoy the wrong signal konpletman a bann investiser etranze. Le pli to, kouma dir sa, Niro de Moyon, si mo touzour dir sa, le pli to tou sa fini, le pli to nou ena eleksion zeneral, le mie. Sa nou Ramgoolam pli per eleksion zeneral ankor ki li per PNQs e PQs. Malgre so bann fos bay ki li deklare, fos bay elektoral ki li deklare. Dernie pwin lor Sports Act. Zot va rapel, le minis Ritoo ti vinn dir ki li'nn gagn le feu vert du Comité Olympique International pou so proze de lwa, e ki si prouve ki sa pa vre, li pou demisione. Gran, gran blablabla, hein. Feu vert, silvouple. Dan mo diskour, mo ti dir fos. E aster la, mo sipoze, mo pa'nn fer fotokopi parski mo sipoze li dan lapres depi yer, zot tou ena kopi d'enn let, date le 3 desam, de misie Jérôme Poivet, POIVEY, se enn misie, zot ena, si zot bizin, mo fer fotokopi an plas, du Comité Olympique International, kot non selman li kategorik, mo sit li, le COI, le Comité International Olympique, mo sit li mot a mot, le COI n'a pas donné d'aval préalable au projet présenté. Kategorik. E li azoute, silvouple, non selman li dir sa, me li dir, nous avons en revanche demandé que le projet proposé serve désormais de base de discussion entre le ministère, le Comité national olympique, les fédérations, et cetera, et cetera, dans un cadre de dialogue ouvert et constructif et sans précipitation inutile, silvouple. Inn presipite, inn galoupe, inn amenn proze de lwa avan Lanwel an katastrof. Me si Ritoo ena lemwin dignite, li demisione, papa. E si zot bizin kopi, mo donn zot, me si Ritoo ena lemwin dignite, si li konn valer enn parol done dan lavi, li demisione.